Hola chicos, bienvenidos a un nuevo video. Hoy estamos en un poco de Axel Games y hoy vamos a jugar a Roblox. Claro que sí. Y hoy les voy a enseñar algo. Miren mi haki. Pumba. Orange Soda. Por fin tengo un haki de color. Y no sé por qué mi espada no se pone como mi haki. Hoy vamos a despertar mi fruta. Buda. Bueno, solo la primera habilidad porque es hora de que esto se haga el triple de tamaño. Así que voy a ir a la zona de raid. Voy para allá. ¡Vamos! Ya desperté la primera habilidad. Se llama transmutar y esto debe ser épico. ¡Oh! Soy como el cuádruple. Y salto como... No puede ser, estoy bien roto y con haki. Bueno, no se me ve tanto el haki. La cabeza como que se me buguea. ¡Oh! ¡Llamas de dragón! ¡Qué pro! Vamos a ver qué me tradean. Este video se trata de tradear. Temblor. Bueno, de subir de nivel. Y también un poquito de tradeos. Me voy a quitar la transformación por ahora. Porque yo ¿What? No había visto esto. Yo lanzo fuego, lanzo dragones. Y soy color dorado. Así que nada puede contra mí. Ahí, la cámara. ¿Qué nivel necesito ser ahora que lo pienso? Para la siguiente misión. Jeremy. 850 me falta. Bueno, vamos con mi haki. Es que con el otro no pasaba esto que aparece como algo de fuego y parece rojo. Oigan todos ustedes, ¿se acuerdan mi budita? Pues miren esto. Y salto. Mi salto hace daño. Tomen 260. Bueno. Me pongo el estilo de pelea y toma. Toma esto. Es que estoy muy pro. Ahora mismo soy muy pro. ¿Que tú eres inmune? Pues me pongo mi haki color orange. Y te lanzo salto de Buda. Conste aclarar, chicos. Les voy a dar un consejo. Si ustedes tienen Buda, no hagan caso a otras personas. No se quiten las cosas de Blox Fruta. Siempre pónganse un poquito más en combate, pero cuando tengan Buda. No se quiten lo de Blox Fruit, porque muchas veces no van a tener fragmentos. Mi recomendación es tengan todas sus estadísticas al mismo nivel de ustedes, por decir. Después de esta misión voy a subir todos al nivel 838 o 40 si me da. Pero jamás se quiten las de estas de Buda. Aunque pueda parecer que se van a hacer más fuertes con los puños, sí. Con los puños sí, pero ¿qué pasa con las habilidades de la Buda? También sirven. Por favor, no le hagan caso a nadie que les diga que se deben quitar con la Buda las cosas. Aunque parezca que se van a hacer más pros, no. Lo siento, pero no. También esto sirve para movilidad. ¡Wow! Ok, me quiere atacar pues toma. Ah, bueno, espera, no lo mates. Toma. No. Yo lo mato. ¡Wow! Yo soy más flash que tú. Toma. ¡No! Bueno, le doy por el de acá. Es un bullying que ese. Toma. Impacto. Toma. Ok, ese sí me lo contó a mí. Voy a ver si ya apareció. No apareció nadie por acá. ¿Ese por cuál se va? Ok. Yo le voy a lanzar llamas de dragón a este. No le di. ¡Impacto!
Toma. Te caigo encima y empiezo con los golpes. No, ya déjame tú. Toma. Toma. Eso sí le dio. Eso sí me lo contó a mí. Soy mucho más nivel que ese. ¿Tú qué? Toma. ¿Y? No, tiene fruta logia. ¿Y por qué no lo podía atacar con haki? No sé, pero... ¡Ya! Aquí soy todo un pro. Mírenme cómo camino. ¿Quieren pelear, monstruos? Peleen. De hecho, sí corro muy lento. Corría más rápido con la otra forma, pero con esta tengo más rango. Misión completada. Como les digo, esta 39 y esta pues 38. Tampoco es que use la Buda demasiado, pero nunca se quiten los puntos. Me voy a quitar la transformación y veamos qué me ofrece. En este video es un poco de todo. Como yo. Soy un poco de Axel Games, pero aquí no hay nadie. ¿O sí? Hey tú, ven. ¿Quieres puras frutas chafa? Yo soy el indicado. Oye, ven. ¡Que vengas! Bueno, no quiere venir. Oye. Voy a poner please trade. Please trade. Ya me están empezando a tradear. Fruta luz. Tiene la goma así. Y... Oye, ¿no me parece? Sí. La fruta magma me va a servir mucho. Es la fruta con más daño del juego. Y se tradea demasiado bien. Vaga esto. Fruta de magma. En mi inventario, en mi posesión. ¿Qué les parece si juntamos para una tirada aleatoria? Ya no quiero el haki visión con mi Buda. Sí, vamos. Ok, chicos, me transformo y me activo el haki. Ahora... Ay, no, ya activé. No, todavía no activo la misión. Voy a ponerle la misión más chafita para acabarla más rápido. Solo son 1000 pesos de diferencia. Le pego a este, le pego a estos dos al mismo tiempo y... Ahora sí viene lo chido. Llamas de dragón. Tomen. Con esto puedo subir mucho este poder. A ver, voy a dar un golpecito y voy a ver si puedo subir la primera habilidad de la Sable. Golpea. Corre. Golpea. Ok, sí. No puede ser. Ya. Quítense. Toma. Ok. Ahora hay que atacar a los que están allá. Ok. Aquí hay uno. Es que no les hago nada de daño. Con este sí. ¡Ya! Toma. ¡Salto de Buda! Ok, aquí estás. Toma, te golpeo. Un golpecito más y... ¡Pumba! No te moriste. No hiciste la munición, pues... ¡Toma! ¿Y tú? ¿Qué miras, ¡Ya! ¡Ya! ¡Jameja de fuego! ¡Impacto! Falta uno. Y este puro puño, ven. Vente. Es más, creo que me puedo cambiar el haki. ¿Qué pasa si me cambio? 841, este aquí. Y este aquí, ahora sí.
todos al mismo nivel como les dije. Todos. Y si me cambio la skin para que el Haki se vea completamente naranja, eso voy a hacer. ¿Qué les parece mi nuevecita skin, chicos? A ver cómo se ve mi Haki. Bueno, pero le voy a poner para que todo el cuerpo esté con Haki. ¡Hala! Oye, se ve pro. Me veo blandengue, pero soy todo lo contrario. Me voy a ir a ponerme el... Espera, el Haki era más para allá. Bueno. ¿Salto? ¿Qué es esto? ¿Fruta? ¿Quién dejó esto aquí? Se lo voy a dar a alguien aleatoriamente. Lo voy a dejar en la mesa. Ahí. Ahí está bien. Que se lo coma el... No sé cómo se llama. Espera, ¿es para más para atrás? ¿O más para...? No sé. Pero lo que sí sé es que el Haki se me va a ver muy pro. Salto. Y... ¡Auch! No, yo no quiero pelea. Me voy a ocultar. Yo solo quiero... Aura Editor. Habla. Etapa 5. Ok, me mató. Pero se me cambió la etapa. Eso es lo que estoy hablando. Soy brillante. Pumba. ¿Han visto a Goku Stickman? Me voy a transformar en fase Dios. ¡Uya! Super Saiyajin. Un Super Saiyajin es en fase Dios. Bueno, mi cabeza como que no hizo su función, pero pues no importa. No, yo quiero ser fase Dios completo. Veamos qué me tradean ahora. Corre. Soy un Stickman. Porque no hay nadie en este server. Nadie. Bueno, ¿qué puedo hacer? Vamos a comprar fruta aleatoria. Ok. Me transformo en fase Dios. Me transformo en Super Saiyajin. Y es hora de acabar con estos noobs. Aquí, no acabes con los míos. Yo lo gané primero. Ouch. Ese árbol como que está muy grande, ¿no? Pues ya no. Ya no más. Soy demasiado pro. Me ven blandengue, pero no. Puedo acabar con un Kamehameha del dios. Kamehameha rojo. Literal, tengo Kamehamehas rojos como el fase Dios. Si vieron la película sabrán de lo que estoy hablando. Y ya. Toma. Una pregunta, ¿por qué Vegeta consiguió la fase Dios y la fase Blue si él no hizo el ritual? ¿Y por qué consiguió la fase de Dios si no hizo el ritual? Blizzard, yo hace mucho tuve una Blizzard, pero no me la comí por tradear. Y fue bueno, de hecho, ya no importa. Vamos a cortar esto hasta conseguir fruta. Faltan unas 2 misiones más, creo. Y conseguiría una fruta aleatoria. Toma, te golpeo. Es más, te voy a ir a... bueno, gracias. Como que ahora te hiciste demasiado rápido, ¿no? Y... ¡impacto! Toma. No importa, soy Iren. Péguenme. No me hacen nada. Y ahora, si me destransformo,
Me hacen demasiado, pero con unos saltos los puedo acabar. Es más, los voy a acabar con saltos. Tomen. Ya acabé a uno. Ese no hizo daño. Este sí hizo daño. Este no hizo daño. Y toma. Qué fácil. Estos a puros puños. Ya. Tomen. Este video va a durar como unos 16 o 17 minutos, pero no importa. Gracias a ustedes me he hecho muy grande estos últimos meses. Y no moriré. No importa que mi cuerpo sea destruido por completo. ¡Ya! 140, no sé cuánto ocupo, pero voy a hacer espera. ¿Y si voy por diamante? Diamante me puede dar mucha moneda. Da demasiada moneda. Así que hago el Kamehameha, que se vayan los dragones. Y ahí voy en mi fase Dios. Hola, señor de la zona 1. ¿Puedo derrotar a Diamante y me daría 25,000 millones de dólares? Pues parece que sí, así que ahí voy. Ojalá esté Diamante. Si no está, pobre de mí, porque estaría en quiebra. Literal quiebra. Y como soy demasiado nivel más que él, pues va a ser muy fácil. Aparte tengo la fruta Buda. ¿Sí está? Dime que está. ¿Está o no está? No, no está. No. A ver, pero siempre he querido saber. ¿Qué pasa si hablo en la casa de los perros? Hola, Arogüe. Saludos. Vuelve cuando estés lo suficientemente preparado. Bueno, voy a ir a otro servidor para ver si está Diamante. Ok, ya estamos yendo para otro servidor. Me está cargando. Ok. Soy pirata. Pero, ¿por qué me mandó hasta acá? ¡Teletransportación! ¡De Goku! ¡Pum! Me hago como cuando me quito el haki, como que me hago blanco. Sí, definitivamente. ¡Ya! Esta skin no me gusta mucho, nada más la voy a usar para este video seguramente. Y aparte, sí, solo para este video no me gusta mucho. Aparte, hay muchos juegos que son R6 y no me va a dejar usar esta skin. Pero bueno, ¿qué pasa si...? No, mejor no lo intento ahorita. No quiero que me quiten al boss. Corre. De hecho, tengo el salto de Buda. Puedo ir mucho más rápido de lo que pienso. No es que se recargue lo más rápido del mundo, pero me sirve. Puedo saltar mucho. ¿Está? Está. Claro que está. Toma. Toma esto. Toma. Y toma. ¡Hala! ¿Cómo le di? ¿A dónde te vas? Toma. Puro puño. Te congelo. Te exploto. Y... ¿Hoy dónde está? No me das que se fue. No, no se fue. Bueno, sí se fue, pero... puedo contra él. Antes era muy fácil para mí cuando tenía la fruta magma. Que es más o menos para farmear. Pero es mucho más fácil ahora que tengo la Buda, que es la mejor fruta para farmear. ¡Ay! ¡Quítese! Toma. ¿Quiere pelear contra mí? Toma. ¿Dónde estás? Ya, esto debe acabar rápido. ¡Rápido! Toma.
Y de hecho el último golpe lo voy a hacer con la Buda. Y toma. Ok. Voy a ir a tirar aleatoria. Vamos. Corriendo. A ver si con este skin me da algo bueno como el Spirit que me dio hace poco. Voy a ir destransformado. Así como que soy nuevo. Hola, ¿quién eres tú? Hola, me llamo Cioles. Ok, Cioles, ¿me puedes dar una fruta? No quiero una mítica. Sí quiero mítica. Con legendaria me parece perfecto. ¿Qué es? Por favor. No quiero ver. A ver. No. No. Cioles. Eres la mejor persona que ha existido, Cioles. Cioles. Gracias. Vamos a tradearla. Es lo único que puedo hacer. Ok, voy a buscar server. Ok. Si quieren que la suba, si no la tradeo y quieren que la suba, díganme, aunque no quiero decirle adiós a mi frutita. Oye, ¿quieres venir? Tradeo. Miren, no tengo el haki predeterminado. A ver. Tradeo Blizzard. Tradeo Blizzard. A ver si está interesado. Ok. A ver si me hice algo. A ver, ¿tú me quieres tradear esta Blizzard? Wow Hype Eyes. ¿Qué significa Wow Hype Eyes? No lo sé. ¿Tú quién eres? Toma. Tengo muchas ganas de probar la fruta Blizzard. Demasiadas. Oh, de hecho tengo ahora 2 legendarias. Oh. Sí, ¿verdad? Son legendarias. Oh. 2 legendarias. Wow. Trade Blizzard and ¿qué? Quake. Trade Wizard Quake. ¿Tú qué decías? You have pass or perms. Al parecer nadie me quiere tradear la Blizzard. Oh, se ve muy rica, parece helado. Qué rico. Bueno. Tengo mucha suerte. Qué buena suerte tengo. Ojalá la próxima vez me toque la fruta Kitsune. Por favor. Creo que la mayoría de gente en Blox Fruit nunca ha tenido el logro de la suerte que cuando me tocó la Spirit. Así que me parece perfecto. Pero bueno, chicos, si les gustó el video, den like, suscríbanse y nos vemos hasta la próxima. Bueno, no. Es de Karim Juega. Bye.